Santi Pal, Agartala Mondol ni General Secretary. Tama mung? Chiranjit, Chiranjit. Da, bwskango conference o kok saya de nono, da Robi bai. Okay. Program khaina hwnwi. Acha, kok wngkha, omo hai khe overtake khaiwi jodi join program khaikha hwnkhe, ha, mane mondol ni tamo dam tongnai, eba khe chwng o elaka omo hai khe kosto khai BJP khai tongnani chini tamo dam tongnai hwno. Obo ani kaisa. Nwng mondol ni secretary de? Ang mondol ni general secretary. Nwng mondol ni general secretary hwnkhe nini advisor bai salai di, nini district president bai salai di. Buji kha de? Tam salainai ba? Nwng tamo ano swngba, nwng nini district president no swngdi, nini advisor, probari tongya de nini advisor, probari kwrwi de nini district ni. No, omo hai kok sama bai twi kya? Nangkhe ang khanani party no resign ri rinai, nwng kwtal khai omo hai kok samani kok ya bele. Nwng omo hai tera kok ta sadi. Chwng party bahut kosto khaijak. Omo hai khe jodi chwng no overtake khaiya jodi. Khanadi, siri siri dino, norok. Jodi omo hai khe overtake khai chwngno badroi nongno twiwi jodi party o Agartala thangwi joining khainani system tong kha khe Takarjala rogo bwswk bujak kha nwng saimano bole. Ha? Nini district president bai kok sadi, tei nini probari bai kok sadi. Are khanadi, ang kebono system tongna bole. Ang kebono care khaiya. System tongna bole, nini system de follow khlai. Nini district president no sadi, tei probari no sadi. Nwng system overtake ta khalai di, nwng Somendro songno tubui, nwng system overtake khai de. Ha? Nwng Somendro songno tubui, uskango sai de, Protima di song phainai, Jisnu Debbarma phainai, tubu di meeting khai di, program khai di, setting khai di, pura setting khaijak, 250-300 jona force tongjak. Nwng khe tamo khai khe ba a jaga, nini borok biyang thangkha ba? Ha? Nwng ano omo hai khe kok ta sadi, madam. Nwng chwngno siya ko, nwng uskango BJP haphaikha. Chwng BJP ni kwcham se. Khanadi, nwng nangkhe ani birudde complaint khaiwi, Chief Minister Biplab Deb no complaint khaiwi, ano party resign rwna khe, complaint rwna khe, kade rwdi. Khomota tongjak khe. Omo hai ya bele madam, nini je borok overtake system khai tongo, omo hai system kwrwi bele. Nirmol song alada khaikha. Tabuk mondol president dol siddhanto khai rwkha. Mondol ni kaisa niyom tong bele, niyom niti tong. Norok a dino nongni borok rok je Somendro song training khaimani Ujan Pathali o a jaga o kaisa joining program khainani tangmani Protima di phainai nwng nije ang bai conference bai kok sajak da Robi bai. Ha? Phainai. No, khoroksa borokni kuno dekha kwrwi, kuno lekha kwrwi, aswk force kwbangma arrangement khai, lachiba chinta khai rwkha norok ulta, mondol ni bodnam se wngwi thangkha. Ang general secretary ang sao. Sani nwng saidi. Ani khe tamo, chini khe kuno dam kwrwi de. Tabuk tini 250 jona borok, 300 jona borok norok khaikha. Thik ase, party ni kaham kok sobo khaikha, party ni bagwi kaham khaikha. Kuno apatti kwrwi chini. Chwngno to kok thaisa swngna nang bwle o jaga. Nwng bai da tongnai na state committee bai da tongnai? Norok omo hai party system kwrwi madam. Ang sao, ang sao. Binod, Somen tongrok borok bai bahai khe mili thangkha ba? Ang bai se kok sajak bwle. O jaga tongo nwng BJP ni borok kwrwi da hinwi tabuk madam saimano kok. Hwnkhe kunu system kwrwi. Direct jodi Agartala party office o thangwi joining system tongkha hwnkhe BJP ni. Chwng o jaga mondol o tongwi kunu lab kwrwi. Chwng resign risinai. Madam nwngno khaisidi. Nwngno khaisidi. Takarjala nwngno khaisidi. Khumlung rogo Nirmol song kusu bujakha, koibar gari bokhokjakha, koibar nok sokjakha, koibar tamo wngjakha. Joto kisu chwng khaijakha. Khumang khumang lengjak chwng. O bai norok chwngno siya ko madam. Bo hai cherai chwngno. Chwng bai ekbar phano nwng malainani dorkar nangjakliya. Importance se nangjakliya. Nwng nini kwtham borokno to importance nangjagwi tongo. Are, abo to Bisaram Gonda madam no saka madam. Hwnwi ang bono chibai bo ri khaikha. Bo siniya ko abo bo chwngno. Chwng thangkha bwle, Bisaram Gonda madam no chwng sinikha, post nakha, picture nakha, aphuru phano bo chwngno gao lagena. Kintu aswk kosto khai khaijak chwng. Madam, ang last kokno sanai, mondol overtake khai jodi norok omai khalai, jodi nongni borok rokno jodi omai khe chubai kaham khai mankha khe khai. TPF ni borokno BJP o sothik no. Sothik lama phunugoi jodi phunugya karwi jodi omai khe overtake khai, khaikha hwnkhe khaidi. Kok kwrwi. Chwng to kunu jaga nongno overtake khaiya. Norok uskango district o setting khaikha, state o setting khaikha, Protima di phainai, Jishnu phainai, hai phainai. Chwng setting khaikha 250-300 jona force, CRPF, chwng jebaba sakha omai khe khaikha. Nini ekta borokni kunu dekha kwrwi, kunu lekha kwrwi. Lachima sincha kok se, chini mondol ni bodnam wngwi thangkha district o. Mondol, district president no swngnai di, ang saka, ang Chiranjit sao, hwnwi sadi. General secretary sao, hwnwi sadi. District president direct saka, direct saka district president. je Mondol ni bodnam, Robindra Debbarma ni bodnam, Robindra Debbarma Mondol president, oboni se bini se opoman ko. Hinkhe omo hai khe to system choliya bole, tini taisa Somendro song omo hai khe overtake khai party kuno thang paikha. Are chwngno borok koibar sakha ba BJP o phaina hwnwi. Chwngno ekbar phano sa sakha ba borok. Ha? Na chwng naliya. Na chwng borokno party o joining khai riliya hwnwi sai rwkha. Omo hai kuno system o tong sagradi. Aro kuno BJP kwrwi kha, state o simi da BJP. Eko ba state o khaidi. Agartala BJP khaidi, paharo ta khaidi. Obo chwngno opoman khaima se kwlai sio madam, tai kuno sana kwrwi. Khaidi, norokni hai khe norok khaidi. Khaidi, khaidi.